Saatine başlangıç yapmak ister misin? Arkadaşlar merhabalar. Lenovo notebook'a rem giydireceğiz. Yemin etsin laptop alırsanız haberiniz olsun. 70 lira para getiriyorlarmış. Duydun mu? Servis 70 lira alıyormuş Hasan abi. Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizler için Lenovo'nun notebook'una RAM takviyesi yapacağız. Lenovo i5 notebook arkadaşlar. Ben notebook'un özelliklerini söyleyeyim size. i5 6200U işlemciye sahip 2.3 GHz 4 GB DDR4 RAM var üzerinde. 1 TB sabit diskimiz ve 2 GB ekran kartı var arkadaşlar. Ekran kartının modelini biliyor musun Hasan abi? Hayır. Açınca öğreneceğiz o zaman. Biz buna DDR4 4 GB arkadaşlar 2133 MHz RAM takviyesi yapacağız gördüğünüz gibi. Ekran kartının modelini açıp kendi üzerinden bakmamız gerekecek. Onu da söyleyelim hemen sizlere. Notebook'u açıyoruz arkadaşlar şimdi. Hasan abi kasayı nasıl buldun? Hoş. GeForce Nvidia ekran kartı var. 940 mı acaba ekran kartı abi? Bilemiyorum. Çok ilginç. Öğrenemeyecek miyiz? Şuradan bakayım bak. Elinin altında teknoloji var. Bence sen onu açıklamaya yaz. Tamam. Söz. Peki Hasan abi birkaç gündür video çekmiyorsun. Sebebini söyler misin? Sebebini herkes bilir aslında. Herkes atma Hasan abi. Biraz Sistem montajı çıkmıyor mu? çıkıyor. Ama aynıları çıktığı için çekmiyorsun galiba. Aynı ve düşük. Düşük sistemler olduğu Düşük için bütçeli. çekmek istemiyorsun artık. Dolar almış. Büyük balık yakalamak istiyorsun anladığım kadarıyla değil mi Hasan abi? Tabii ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi notebook'umuza RAM'imizi taktık. Sizin için hemen testini yapıyoruz. Tabii ki adaptörünü takmadan açılmayacaktır cihazımız. Tabii ki de. İlk açılmada... Kesin bilgi yayalım mı? Yaşar geliyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir arkadaş. Bunu mu? Logoyu gördün mü lan? Ya. Escape yapar mısın Hasan abi? Teşekkür ederim. Escape nasıl yapılıyor? Buraya koymuş adam tuşu. Evet. BIOS tuşunu arıyoruz arkadaşlar şu an. Bütün tuşlara basıyor gibi Hasan abi. Yani. Dele bas la bir de. Dele bas dele. Dele zaten basıyor. Tamam kapat ben sana söyleyeceğim. Bu ondan değilmiş. Tamam girsene diyorsun. Normalde Lenovo'larda şurada bir tuş vardı. Tamam mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an 8 GB RAM'imiz hazır. BIOS'a girmek için notebook'un benim için sol tarafında arkadaşlar üzerinde böyle yeniden başlama gibi bir işaret olan tuş var. Notebook kapalı konumdayken bu tuşa bir kere bastığınızda direkt sizi BIOS boot menüsüne atıyor arkadaşlar. Oradan BIOS'unuza girip işlem yapabiliyorsunuz. Diğer F1, F2, F10 işte Dell, F12 hepsini denedim. Escape
Hiçbiri BIOS'a girmiyor. Sadece o tuş üzerinden BIOS'a girebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lenovo notebook'umuza RAM takviyesi yaptık. Şu an hazır, müşteriye teslim edeceğiz. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.